Jadi si mayit apabila inya bisi peninggalan, tapi peninggalannya habis gasan dibayarakan ka hutang, maka inya kada boleh menggunakan kapan nang mahal-mahal itu tadi tuh. Nah, artinya napa nih? Dimapa kita tahu bahwasanya si mayit ini masih ada bisi harta atau kada? Kan hartanya banyak, hutangnya banyak jua. Dimapa tahu amunnya kada dihitung sebelum napa? Sebelum mengubur. Makanya zaman Nabi itu tahu sudah nih mayit ini masih ada berhutang, masih menanggung hutang, ini masih ada peninggalannya. Kenapa? Karena ketika meninggal itu langsung sudah ketahuan berapa jumlah hartanya. Nah, tahu sudah. Adapun di wadah kita sampai napa tadi? Sampai cucu, sampai buyut lahir, sampai anak cucunya itu kada tahu, kada dibagi-bagi harta itu tadi tuh, sehingga napa? Sehingga bingung nang ahli waris di bawahnya, tamakan-makan nang ampun urang lain, tamakan ampun sepupu, tamakan ampun kamanakan, tamakan ampun anak yatim tadi. Nah, kenapa? Karena itu tadi akibat kita sudah dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang awal-awal itu adalah ilmu masalah warisan. Nah, itu khususnya di negeri kita. Nah, sudah kada terbiasa lagi sudah apabila meninggal seorang mayit, makanya kena rancu. Rancunya napa? Urang dua laki bini, kemudian meninggal nang bini. Harusnya di Indonesia, di Indonesia ini kan karena harta kita ini bersamaan, kita imbah kawin itu bersamaan, kalau kada ada membedakan lagi kalau ini harta laki, ini harta bini, bersamaan sudah. Maka hukum ilmu waris itu digabung dengan nasional Indonesia nih. Nah, sehingga lahirlah napa, apa ngarannya, hukum waris konvensional. Artinya di Indonesia bila meninggal urang dua laki bini tadi, nah, maka harta itu bersamaan, carian dua laki bini, maka dibagi dua dulu. Dua laki bini total hartanya 100 juta, meninggal nang bini, maka dibagi dua dulu, 50 juta harta nang bini, 50 juta harta nang laki. Nang meninggal nang bini, maka 50 juta tadi ampun si laki. Nang dibagi nang mana? Nang dibagi 50 juta ampun nang bini. Nang bini nang meninggal tadi. Nah, itu nang dibagi, siapa nang dapat? Bila ada anak, anak-anaknya. Nang laki tadi dapat jua, apabila ada anak, inya dapat satu perempat saja. Apabila kadada anak, inya dapat setengahnya. Anak laki-laki dapat dua bagian daripada anak perempuan. Nah, itu di dalam ilmu waris. Nah, itu nang dibagi. Untungnya napa? Andai kata sudah dibaginya, anaknya dapat, bininya, nang laki tadi dapat, lalu nang laki ini handak bebini kah? Nah, handak bebini hanyar pulang nih. Kada temakan bini hanyar tadi lawan duit ampun bini nang tadahulu. Apabila kada kita bagi, duit 100 juta tadi, makan ai dah bersama-sama lawan anak nih. Lalu napa, timbul handak bebini nang laki nih beberapa bulan kemudian. Lalu bebini, imbah bebini tadi tu napa? Imbah bebini kan bausaha baasa pulang nih dua laki bini. Bausaha pulang dua laki bini, kena harta itu bingung kalo, tercampur jadinya. Ya, kena napa? Meninggal nang laki ini. Meninggal nang laki. Nang si uma tiri tadi tu bisa-bisa kada dapat bagian dah. Kada dapat bagian daripada harta si laki. Sebab napa? Dihabisakan oleh nang si anaknya. Oh, ini harta abahku. Nah, kan itu kalo biasanya tuh wadah kita banyak sudah tuh kejadian. Nah, tapi kalau nya nang dibaginya tadi 50 sudah ampun laki, 50 ampun bini, yang 50 dibagi pulang, nang laki dapat, nang anak dapat, lalu bebini nang si laki 50 juta tadi ampunnya sudah, diapainya kalau bini hanyar. Sarah aja, anak kada umpat lagi. Lalu meninggal si abah. Nah, maka nang si 50 juta itu tadi dapat pulang, anak-anaknya dapat, bini hanyar tadi dah dapat daripada harta si laki. Nah, jadi kada mau campur daur itu, amunnya ampat bininya, ampat jua dapat bininya. Dan di wadah kita nih camuh. Nah, bini simpanan kada tahu. Anak simpanan kada tahu jua. Makanya itu tadi lelakian jua bahayanya apabila basimpanan tadi bini. Nah, apabila kita meninggal, kasihan kena bini nang sah tamakan jua lawan, kan bini simpanan itu bini bujur jua, cuman kada napa, kada sah secara negara. Kalau secara agama kan apabilanya pangulu cukup syaratnya nikah, saksi ada dua, kemudian apa, pangulunya ada nang menikahakan, kemudian maharnya ada, walinya ada, aku terima nikahnya, ujar saksi sah, udah ya sah am sudah. Cuman di catatan aja kadada, sebab menurut negara harus apa? Harus ada izin bini nang pertama, nah, nang izinnya ini nang ngalih. Nah, maka izinnya bukan hanya izin lisan aja, tapi lengkap dengan tanda tangannya. Nah, ngalih banar, makanya bebinian tenang-tenang aja. Kada bakalan tuh nang laki bebini dua apabila kada tanpa tanda tangan pian. Nah, cuman hati-hati aja guring malam. Kalau pina rahatan maiga-iga timbul nah disuruhnya tanda tangan. Kada tahu tanda tangan bebini pulang sekali. Aduh. Nah, itu pembagian daripada harta warisan tadi. Nah, wadah kita itu banyak rancu. Karena kada dibagi, kemudian apa, sampai turun temurun, turun temurun, kemudian bingung itu tadi. Nah, apalagi nang handak dibagi rumah pulang, itu makin bingung lagi pulang. Ujar nang seekong ngalih menjual, berapa nilainya bingung jua. Nah, akhirnya kita ini bingung. Ya, nang akhirnya napa jar, sampai jabuk rumahnya. Nang seekong kada mendiami, nang seekong kada mengguringi. Nang menjual kada jua. Akhirnya napa? Apabilanya sudah meninggalan nang kuitannya, nah, kemudian kena ke bawah, ke bawahnya makin bingung. Nang seikung kada wani menjual, sebab ditangati oleh nang seikungnya. Nah, itu akibat daripada asal muasalnya kada tahu siapa ampunnya. Nah, karena banyak sudah ampunnya. Makin turun, turun temurun lagi. Nah, itu Nabi pun sudah menyebutkan di dalam hadisnya bahwasanya awal-awal ilmu nang diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah bukan ilmu tauhid, bukan ilmu fikih, tetapi adalah ilmu waris. Nah, maka ini pasti nih, tiap-tiap orang itu wadah kita nih pasti sudah ada meninggalkan warisan, minimal apa? Minimal dapur tangkah. Ya Allah, kada mungkin kita nih, kan tatinggal sepatu pun ngarannya warisan jua ngarannya itu. Ampun si mayit nih. Apalagi nang ada benilai. Nang kada benilai pun itu ngarannya warisan jua, peninggalan si mayit. Itu ngarannya warisan. Nah, yang kadada benilai pun warisan, apalagi nang ada nilainya. Nah, sedangkan itu, maka kita kenanya kita bingung. Apabila sudah dibagi, sudah jelas pembagiannya, si anak babinian dapat setengahnya, si anak lalakian dapat dua kali lipat. Lalu sudah jelas pembagiannya, lalu ujar anak nang lalakian, "Aku kada handak maambil pembagian nih, aku bariakan aja gasan ikam." Silahkan. Apabila sudah jelas, nah, tapi kan sudah jelas kita. Nang saikungnya, "Aku kada handak maambil," barataan kadada nang handak maambilnya, oh, mun kaitu kita wakafakan aja sudah. Nah, kan berarti diwakafakan ngarannya tah. Nah, cuman ingatakan wahini bawakaf-wakaf nih pulang. Apabila bawakaf, jelas-jelas, jelas-jelas ada hitam di atas putih. Tuh, kejadian di Makassar, melihatlah di media sosial. Masjid dijual berapa? 2 miliar setengah. Dijual masjid harganya 2 miliar setengah. Nah, diselidiki kenapa sebabnya. Nang kuitan bawakaf, bawakaf tanah tadi. Tanah, nah, aku wakafakan lah tanah ni nah, gasan diolah masjid, ikam lah saksinya lah, saksiakan lah, saikung pulang saksiakan lah, iih, sudah. Tapi kadada hitam di atas putihnya, ditajak di masjid. Pas napa nang anak, suratnya masih ada wadah inya. Pas nyata hidupnya susah, kada baduit napa, ditawarakannya am masjid tadi, dijualnya. Nah, jadi kita ni hati-hati jua bilanya bawakaf-wakaf, apa, diolah suratnya, bariakan, bebasakan gasan negara, bulikakan tanah wakaf. Ya. Pemerintah sudah memfasilitasi apabila ada nang handak bawakaf, ya, bubuhan apa, bubuhan Kesbangpol nih. Artinya lapor aja lawan kami. Hari Senin semalam kah ulun ada dikiaunya jua di kecamatan situ. Nah, dikiaunya Bahasanya apa nih? Sosialisasi pendirian rumah ibadah. Dalam hati ulun handak diulahakan urang pulang kah kita ni langgar jadi dikiau urang nih. Sakali masuk ke situ makanya langkap gambarnya, gereja ada, anu masjid ada, anu biara ada, anu apa tuh, anu Cina tuh ada jua, langkap gambarnya. Maka nang pendahuluan Kristen pulang protes, aib noh. Ya aib noh, kanapa maka pendahuluan tuh anu nang betanda salib tuh nang bedahulu, urang masjid bedahulu. Sebab di sini mayoritas agama Islam. Nah, jadi jar ulun, ulun habarakan pulang ka rumah, napa tadi hanyar rapat urang, urang handak baulah gereja, handak baulah jua ulah aja di pinggir sungai tiat. Macam-macam jua. Nah, jadi ujarnya napa, apabila ada nang bawakaf tanah masjid, nah silahkan lapor lawan kami, kami bantu itu urusan surat menyuratnya. Nah, supaya jangan jadi masalah di kemudian hari. Nah, kaitu pun jua apabila membangun masjid, apabila membangun masjid jaraknya dekat, maka itu ada syaratnya. Syaratnya napa? Minimal 60 orang jamaah nang tanda tangan bahwa bujur handak baulah masjid nih. Kita nih masjid ada sudah situ. Sakalinya nang langgar kita nih handak kita olah masjid pulang. Nah, maka syaratnya napa? Kan parak nih jaraknya. Nah, timbul kena batumburan. Ujar nang masjid di sana kada setuju di sini diolah masjid. Nah, maka itu jadi masalah. Maka syaratnya jadinya apabila beolah masjid hanyar harus ada 60 orang nang tanda tangan bahwasanya memang bujur handak mendiriakan masjid. Kemudian ada izin IMB-nya pulang bangunannya itu. Nah, jar urang amun langgar pang kaya apa? Langgar kami tuh kada tahu ada kadanya IMB-nya, izin bangunannya nih, ujarnya langgar kada papa. Kalau urusan langgar pian handak baulah bahadap-hadapan kah? Kada jadi masalah. Nah, apalagi urang Madura. Urang Madura sebuah rumah, sebuah langgar. Nah, cuman asal ada aja menyumbahyangi. Urang nang ada-ada gin ai. Kadang-kadang ja kaum, iya ulun imamnya, iya ulun makmumnya. Allah. Ternyata nang kaya itu lah, nang handak bawa. Nah, itu kan apa kejadian tuh nah, di mana, kada di kampung kita pang, daerah Ranggang. Nah, daerah Ranggang bahadapan akhirnya masjid. Masjid di pinggir jalan. Nah, kemudian apa? Kemudian handak dibantu urang masjid, diolah urang napa, tapi urang maolahnya di belakang. Itu kan di pinggir jalan. Apabilianya sembahyang Jumatan, karena di situ jalan menuju ke Takisung, maka biasanya urang lewat, ganggu kalo nih jalan. Apabila ada acara galian, lalu coba pang olah ke belakang aja supaya luas halamannya. Maka handak diolah ke belakang, akhirnya napa? Batumburan di kampungnya. Nang saekong pengurus, ujar pengurus nang tuha-tuha, jangan dipindah masjid. Sebab ini adalah ulahan urang bahari. Sudah di pinggir jalan, model kita jua nih bahari kan, handak memindah ke subarang situ. Ujar nang sekelompok itu jangan dipindah-pindah. Ini ulahan nini datu kami bahari sudah di tanah sini, dipindah-pindah ke sana. Ujar nang saekong pulang dipindah aja ke belakang supaya nyaman lewat, halamannya luas. Nah, akhirnya kada ada bakaputusan. Akhirnya napa, nang saekong membangun masjid di belakangnya, nang di sini tadi maulah tatap jua masjid. Akhirnya dua masjid. Nah, dua masjid batatai. Nah, ya nang mau tapahurup, nang saekong ruku di sini, nang saekong bangkit dari sujud. Bingung makmumnya, umpat Allahu Akbar nang mana nini. Ayat tapahurup jua imamnya. Nah, di mana nih tu kejadiannya, di Ranggang situ, di Ranggang luar. Adalah situ masjidnya. Tapi wahini sudah kalau jadi satu ininya. Sudah kawa di, ada nang bakalah tu nah sebuting masjid. Apabila sama tiada kada mau bakalah, iya tak kejadiannya. Nah, kemudian itulah tadi tu kain masalah kain kapan dan juga masalah waris. Mungkin sedikit lagi kita. Nah, adapun jika atas mayit itu ada utang nang mahabisi peninggalannya ataupun ada ahli warisnya nang masih belum balik, nah, maka haramlah akan dia menggunakan kain kapan nang mahal. Dan lagi sunnah mengukup kain kapan itu tiga kali. Dan sunat bahwasanya adalah menggunakan pengukupnya itu dengan garu. Apa diukupnya model di apa kita dianui minyak harum nih. pakai garu, pakai kapur barus, kain kapan itu tadi tuh. Nah, kalau lawan cendana lah jua, kain kapannya dengan cendana dan dengan kapur barus, kemudian maka diampar kain kapan itu, kain kapan diampar nang paling ganal dulu kain kapannya. Nah, kemudian napa, hanyar dikumpuli lawan hanut, lawan cendana, lawan kapur barus. Diumpuli kain kapan nang paling luar. Nah, kan paling bawah berarti pemulaan paling luar ya, nang lapis paling akhir. Nah, kan paling pembawahan kalau pendahuluan kita andak. Nah, maka itu kita andaki itu tadi segala kapur barus lawan nang lain-lainnya. Nah, kemudian diandaki pulang kain kapan nang kedua. Nah, kemudian diandaki itu napa, diumpuli lawan cendana. Nah, kemudian lagi pulang dihamburkan pulang di atasnya hanut itu tadi. Nah, kemudian maka dihamparkan pula kapan nang ketiga di atas lapis nang kedua, maka dihamburakan pulang hanut. Nah, jika dikapan mayit itu dengan lima lapis, maka hendaklah dihamburakan hanut itu atas tiap-tiap satu daripada yang lima itu, supaya tiada segala buruk itu mayit itu. Setelah itu, maka dihantarkan mayit itu dengan perlahan-lahan. Nah, jadi setiap apa, tiap-tiap butingan itu diandaki kapur barus. Tahu dah kita rajin julak kaya apa kain itu. Pon? Oh, nang ketiga. Nah, nang ketiga diandaki napa, segala cendana dan lain sebagainya itu tadi tuh. Nah, ini apabilanya lima lapis nih sidin, maka satu-satu hanutnya. Nah, kemudian lapis nang terakhir itu tadi dengan lengkap itu tadi tuh. Kemudian kena insyaallah kita sambung nang pertemuan nang